лъикӀ щвараб РабигӀул-аввал, Расул дуниялалде вачӀараб шагьрул, бачӀараб батайги баркат рахӀматгун, ХӀабиб вокьанщинас кӀодо гьабизе. Диналъул агьлуялъ мажлисалги лъун, мавлидал ахӀулеб хӀурматги амун, хӀалкӀвараб табарругӀ муъминзабазул, мискин-факъирасе гьарзаял къоял. Гьудул-гьалмагъзаби цоцазда рихьун, цохӀо хъизан гӀадин гӀодоб чӀолеб мун, гӀолилазда гьоркьоб рокьи махӀаббат, рухӀанияб хӀалалъ цӀи гьабулеб мун. ЦӀар берцинав ХӀабиб гӀемер хисизе, рачӀа бусурбаби бисмилла лъезе, баркат рахӀматалъул аслулъун вугев, гьесде салат битӀун сухӀбат гьабизин. Салат битӀарасе шафагӀат щолев, ШафигӀ вугелъул тӀалаб гьабизин, тӀолго гӀаламалъул аминги лъидал, аманилан ахӀун хӀелун гьаризин. Гьарун вачӀарасе кумек гьарулаяв, Расуласа кверал цереккун чӀезе, цереккурал кверал нахъе чӀваларев, нилъерго ТӀагьагун хурхен гьабизин. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. ТӀуцебесеб аб жюриялдасан бицила. Дида никкун ана гьалщинал сайгъатал МухӀаммад Расулица рикьулеб мехалъ аз махъадали команда бергьизабейилан. Гьанже нижего ккараб цо къисаги бицулеб. ТӀуце ниж ЧӀикӀаре щвараб мехалъ, тӀуцебесеб курсалда нижеда цере рукӀана кинаниги церехъабазул лъимал. 5 соналъ. КӀудесул ясалъул васги ХӀажимурад абун, эвги 5 соналъ. Неца гъосда абулан, мун цӀаличӀунани дие гьаздаса батӀаяв гьечӀин. Мун цӀали, гьев вугин мун дие хиралъи. Дуе къварани, нижее мун вукьизе, мун вукӀайн бищун лъикӀ лъалевлъун, гурищха? Гьеб бугин нижер шартӀ, щай Къуръаналда жаниб хъвалев: «بسم الله الرحمن الرحيم، إن أكرمكم عند الله أتقاكم», – абун, Аллагьасда цере нужер хириял ругила Аллагьасукьа хӀинкъараб. Ва хъвалев гьечӀо гӀалимчиясул вас, вали-шейхасул вас, исламалъул цевехъанасул вас абун хъвалев вуги? ГьечӀо. Гьеб буго нилъер правила. Ниж ине рукӀана хӀежалде. Къуддиса сирругьу СагӀид-афандигун цадахъ. Дунги СагӀид-афанди, къуддиса сирругьуги, гӀаркьухъе Юсуп абун вуго, чӀахӀиял муридзабазда лъала гъовги, вачӀана гъов ХӀажимурад, нижехъ цӀалулев мутагӀалим, кӀудесде дару кьезейин абун. Цинги гъов гӀаркьухъе Юсупица абуна, эменила, гьал цо-цо бахӀсал гьарулев махалъилаха, лъай бугевги къунавун, лъаларев бергьизавулев вугила. Мисалалъе босани, дурха ясалъул вас вугин гьав, цогидав, цогидав гьавулев вугин абун. ТӀарикъаталъул устар СагӀид-афандияс абуна, валлагьи, абуна, гьев чи хӀалихьат вугин абун. Гурищха? ХӀалихьат вугин абун. Гьев чи хӀалихьат вугин абуна кӀудияс, ще, диналда жаниб гьечӀунани ритӀухълъи, сундулъ букӀине ритӀухълъи? Нуца бицеха, бусурбабазда жаниб ритӀухълъи гьечӀунани, бусурбаби гурезулъ ритӀухълъи батизе рес бугеби? Гьелъ Аллагь разилъаги, аздасан дица махсара гьабун абураб буго, махъадали командали кьелин ккун вукӀайин абун. Нилъеда лъазе ккола Аллагьас нилъер имтихӀан гьабулевлъи. Цониги чи гьечӀо Аллагь жиндир хӀалдихьалаби гьарурав гурев. Имамзаби русе, вализаби русе, шайихзаби русе, жалго аварагзаби русе, гӀумру нилъеда гъозул батула имтихӀаназда гьуркьусан араллъун. Гъозда гьуркьусан анагӀан чияс сабру гьабунани, цӀикӀкӀун гъов чи жив лъугьинеги лъугьула жавгьар якъутлъун. Набулси абун, Шамалъул гӀалимчи вуго, гъос абуна, цинги бриллиантин абулила тӀурччуда ракьалъул давлениялъул кутакал жиб, цинги цӀерлъун жиб лъугьинабулеб. Гьелъ Аллагьас Къуръаналда жаниб хъвалев: بسم الله الرحمن الرحيم، الم، أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون абун. ГӀадамазда ккезейищила кколел жал телин, иман лъунин абун, щибго имтихӀан-хӀалги Аллагьас нилъер бихьичӀого. Рес гьечӀо цуясул цинги вас хвечӀого, рес гьечӀо цуясухъе унти ккечӀого, рес гьечӀо цуяв балагьалъукье ккечӀого, гъоб кинабго ккула нилъер Аллагьасда цебе даража тӀадегӀанлъиялъе бугеб жо. Мисалалъе босани, гьаниб чанго команда букӀана. Гьагъал командабазда гьоркьов щвана цинги Бакълъадерил мадрасаялъе первое место. Гурищха? Щибго командаги гьечӀого, жалгоги рачӀун щвараб бергьенлъийищ гъозие лъияб бугеб? Гьагъадинан имтихӀаназда гьоркьоб, хӀалбихьалабазда гьоркьов щварабищ, кинаб къиматаб бугеб? РечӀчӀулев заманаялъ данде чиги вукӀун, гъин бихьизе, захӀмалъи барччизе щвараб чемпионлъийищ лъияб бугеб? Щивго чиги данде гьечӀого эхеде борхараб кверищ лъикӀаб бугеб, кинаб нужее бокьинеб? Гьаб дуниял ккула кӀарадул кваркьа гурони гьечӀеб жо. ГьедагӀангицин Аллагьас жиб рикӀкӀичӀебха, гьеб кӀарадул кваркьалъунгӀаги Аллагьас гьеб рикӀкӀун букӀараб анани, капурчиясила лъел тӀири къурчӀилароани му. Гьелъ нилъеда лъазе ккола дуниял жо гуреб жо букӀи, нилъеда лъазе ккола дуниял нилъее букӀи мазрагӀа, хур, нилъеца бекьа-бегиги абун ахират къачӀазе. Гьеб буго гьанисан цохӀо нилъее бугеб жо. ХӀалбихьи букӀула лъималаздалъун, хӀалбихьи букӀула буцӀцӀудалъун, хӀалбихьи букӀула кӀудулъиялдалъун, хӀалбихьи букӀула бетӀерлъиялдалъун. Нужеца хал гьабе, лъимал, жакъа руччабаздаги рагӀизе бицулеб буго. Нижее дарс кьулаго, Мустафа Бугъа абун, Шамалъул гӀалимчияс абуна, Жазаиралда руччабазул гӀадат букӀанила кинида лъимерги лъун, кини кӀибикӀулаго эбелалъ ахӀулаанила Алфияту ибну Малик. Гьав МухӀаммадалъ лъала бищун захӀматал байтал руго кӀалире рачӀуларел абизех. Зубрит гьабизеги захӀматал, эбел гӀалимчӀужу йикӀун, эбелалъ кини кӀибикӀулаго, гьагъал байтал ахӀун кинидаса лъимер бахъулаанила, кинидаса лъимер рекӀехъ гьагъал байталги лъан. Гъодинаб общество букӀана, гъоб общество зудуса гӀодобе гъоб бачӀичӀ, гъоб общество букӀана гъоз гьабун. Мисалалъе босани, бокьараб Дагъистаналъул ракьалде ниж щвани, нижер бищун ракӀ унтулеб жо щиб бугеб? ЧӀахӀ къазе тарал хурзал, ракъвазе тарал гъутӀби, нилъер умумузул машинаби рукӀичӀо, тракторал рукӀичӀо, насосал рукӀичӀо, щибго букӀичӀо, амма гъозул хӀалтӀи букӀана. Нужеца хал гьабе, гъодинал хурзал гӀадин нилъеца обществоги чӀахӀ къазе танани, дубасан Иваница рачӀулел гъурщазде мугъчӀвайги гьабун. Динги танани чӀахӀ къазе, цинги Аллагьасул рахӀмат гӀатӀида буго, Аллагь гурхӀулев вуго абун, нилъее диналъги жо кьелищ? Кьоларо гури диналъ жо, диналъ жо кьезе кканани, диниял хурзал чӀахӀ къазе тезе бегьуларо, нилъеца, нилъер жиб-живас жинди-жинди рукъалдаса байбихьун, нилъеца гӀуцӀизе ккола общество, гьеб буго нилъеда гьанисан лъазе кколеб. Гьеб мехалъ рес гьечӀо нилъ Аллагьасги кӀодо гьаричӀого. Ал-Имаму ШагӀранияс хъвадулеб буго цо кӀудияв валиясул къиса Анваралда жаниб. Гъос абулеб буго, цо кӀудияв вали шайихасда аскӀов вукӀанила аварагасул наслуялъул чи, вас. Гьанже гъов вали шайих кӀодо гьавизе лъугьараб заманаялъ, гъов вали шайихас гъов аварагасул наслуялъуласда абунила, лейин абунила, жив дур умумузда нахъвилълъанин, а жив кӀодо гьавулев вугин, мун жиндир умумузда нахъвилълъани, жагьилал, мун кӀодо гьавулев гьечӀин. Нилъее нилъ кӀодо гьаризе къварагӀани диналда нахърилълъине ккола. Аллагьас кӀодо гьавун гурони чи цоги жоялъ кӀодоги гьавуларо, гьабулеб жо букӀула заманаялъул жо, заманаялъул жо, хъулухъалдалъун букӀа, гӀарцудалъун букӀа, гьалдалъун букӀа, долдалъун букӀа, амма хӀакъикъияб тӀадегӀанлъи Аллагьас гурони гьабуларо, يعز الله من يشاء ويذل من يشاء гуреб бугеб? Къуръаналда жаниб цинги цониги жо букӀуларо, цинги мухӀканго жиб, цинги Аллагьас чӀезабун гуруго. Нижерго ккараб къисаги бицулев нужеда, нилъ ругьунлъун жакъа къуялъ кинабго материале кьезе. Материал аде. Васасе мина бана, васасе машина бусана, ясалъе халичаби русана, ясалъе гьаб гьабуна, васасе гьаб гьабуна. Кинабго бу нилъер материя. Кинабго материя. Амма цересел умумуз материя бищун хадуб лъулан, бищун цебе тарбия лъулан, дин лъулан цебе. Жамалуддин Гъумукъиясул рагӀи буго интернеталда хъвалеб: «Религиозное знание выше, чем трон царя», абун. Динияб бичӀчӀи гьеб ккулила высший, чем трон царя. Ниж рукӀана цо мадрасаялда дарсал кьулел. Нижеда данде битӀун букӀана мадрасаялъул общежитие абулеб. Мех-меха нижер дарс кьулаго бер речӀчӀулаан доб общежитиялда сверухъ кирпич ккулел чагӀаз кирпич лъеяле. Босулаан аз уровень, жиб-жиб кирпичалда тӀадги лъун битӀизабула гьаб кирпич. Неца нижедаго цӀехолеб буго, ругищ нилъ, нилъеца общество жив-жив чиясда тӀад уровеньги лъун гьал чи ритӀизарулел. Умумуз рукъуб, обществоялда цогидаб рахъалдасан гъодина нилъеца жиб-жиб уровеньги лъун, нилъеца гӀадамал магӀнавиял ритӀизарулел рукӀараланани, жакъа нилъеда бихьулеб жо бихьиландай? Кидавцин бихьуларо. Кидагоцинха, нилъеда лъазе ккола устарзаби рукӀунин абун, валлагьи, нилъеца дин кквечӀунани, нилъее гьелъ зарал гурони пайда кьоларо. Чанги нилъ рукӀине рес буго дозиеги балагь щвеялъе сабаб. 17 абилел санабаз, 30 абилел санабаз ХӀасан устар жанив тӀамуна, гъозул гӀайиб букӀуни? Гуро, гӀайиб буго общество чурукаб махалъ, гъоб обществоялъул баракат гьечӀолъи гъозиеги щвана. Гьеб бицулеб буго хӀадисалда жаниб, цинги аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас питнабазул бицулеб бакӀалда бицулеб буго, ниж гьалаклъизейищила гьалаклъулел, нижеда гьоркьор лъикӀал чиги рукӀун руго хӀалалъин абун. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, гьалаклъулила, иза касурал хабас, чуруклъи цӀикӀкӀараб мах. Нужеца хал гьабе, магӀарухълъи гьабсагӀат беш мадарин абизе бегьила, цо дагьа-макъаб цӀунун буго. Волчьи вороталдаса гӀодове улеб маха ниж ула, хӀизбабиги цӀалулаго, Волчьи вороталдаса гӀодоре улаго. Нилъеда бихьула, дуниялги кьун буго, бищун квешаб ккола дуниял, русасеги щвараб, чӀужуялъеги щвараб дуниял. Русасеги щвараб, цуяб рахъалда бугунани цуяв мехтун хутӀула. КӀиябго рахъалъе гъо гӀарац щвараб махалъ, гьеб маха бачӀула фасалъиги фитнаги. Имам АхӀмадица бицулеб хӀадисги Муснадалда жаниб: «Ла туфтахӀу дунья гӀала ахӀадин», цониги чиясе Аллагьас дуниял кьоларила, «илла алкъаллагьу байнагьумул гӀадавата вал багъда ила явмил къияма», къиямасеб къо щвезегӀан питнаги фасалъиги абун гуруг. Ракъарал нилъер умумузул яхӀ букӀана, ракъарал нилъер умумузул нич букӀана, ракъарал нилъер умумуз букӀине кколеб къартӀалда гӀезаруна, дун жакъа къуялъ гьебилах. Басрияб росу жанив гӀарав чи вукӀикӀунев. Гьадаб кӀикӀи лъаб-лъаб рукъу жани анлъан лъимерги гӀезабуна, яхӀги ничги намусги букӀана жакъа къуялдасаги. Жакъа гьабулеб лъимергицин хӀалицагуни гьабизеги гьабуларо, эб гьабулебги гӀемерисез кесароби гьарун гьаризеги гьарула, ще телевизоралда цее гӀодочӀун эбелги, чӀанда хъурула гудекӀабахъ гӀодокӀун эменги, гьеб махацинги нилъеца общество кин гӀуцӀизе бугеб? Кидагоцин нилъеца гъоб гӀуцӀуларо. Нилъее къварагӀун буго нилъ, жиб-жиб балагь щвараб маха гӀодулел магӀихъабилъун рукӀичӀого, балагь тӀаде щвезегӀанго хӀадурун рукӀизе. Гьеб буго цӀодорав чиясул яшав тӀабигӀат. Гьеб буго нилъеда малъарабги аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас жив дуниял тун инегӀан. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Нилъеца нилъер гӀун бачӀулеб молодёжь жанисан къачӀай. Дир васасулха дублёнка бугеб, дир ясалъулха шуба бугеб, асулха папаха бугеб, асулха Мерседес бугеб, ав живго щивха вугев? Живго магаха, малъал къунцӀизе лъаларо гьадагӀанисе малъал вугев. Живго магаха нушо расал вугев. Живго магаха тӀадкъараб пад бедровищ, над бедровищ лицу жинсги ретӀун вуго гӀодове къулар ма бихьизе хутӀулеб жо букӀуларе гъосул. Щибари гьасие кьезе бугеб гьалъ? Чан вукӀулеб бечедав чи гьедул габунив меседи рахсарарал? Гъосго меседи рахас банин абун гъоб гьедул чи лъугьулеви? Кидавцин лъугьуларо, нилъее къварагӀун буго зат къачӀаз. Нилъер умумуз гъоб къачӀалан, гъозул чи рукӀана. Нилъеца гъоб затги тун, цинги загьир къачӀазе лъугьана, нилъ чӀуруго хутӀана. Гьеб буго нилъеда гьаниса лъазе кколеб жо. КӀиабилебги гьаниб букӀараб бахӀсалда нилъеда лъазе ккола гьав бергьана, дов цинги гьадин ккана абун, гьеб жо нужер рекӀелъе кканани, нуж бахӀсале рачӀарал чи кколаро. Нуж ккола щетӀан кьара гьабизе рачӀарал чи. ЩетӀан кьара гьабизех, чанги гӀибадат буго гьитӀинаб жоялъ чиясул хвезабулеб. Нижеца кидаго гӀолохъабаз абула, нижер хъулухъ гьабулеб камераялъ бахъизе, кидаго абула, нижер гӀамалалдаса нужер гӀамал цӀунараб бугин. Нижер гӀамал бугин гьитӀинаб гӀужбу-риялъ хвезе бегьулеб гӀамал, амма нужер гӀамал бугин бихьулареб. Нужер гӀамал Аллагьасда цебе кӀудиябги бугин, нужеда ккогейин дун Аллагьас гьадинан кӀалъазе цеве гьавиялъе гӀоло, ракӀ-ракӀалъ абулев вуго. Нужеда ккугейин хӀакъикъаталда нижее гьеб цо кутакалдасани абураб магӀна, амма нужераб цӀунараб бугин ще? Щегурелъидал, къватӀиб бугеб гӀиялъе жо бацӀица цӀикӀкӀун чӀвала бахчун гъуба жаниб бугелдасаги гӀибадатги гъодинанго букӀула. ГӀибадатги гъодинанго букӀула бахчараб, гӀибадат букӀула кинаб? ЦӀунараб. А нижер рес букӀуларелъидал рахъичӀо, гурищ бугеб? Рес букӀуларелъидал щиб абилеб? Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Ал-Имаму ШафигӀияс абулаанила жинца цониги чиясдехун муназара гьабичӀила, досул рахъалда бергьенлъи букӀиз бокьун гуруго. Нилъеца щиб бугеб? Ав бергьизе, дов къуне, ав бергьана, дол гьаруна. Нилъеца гьел жал хӀанани, нилъ рукӀула гьубу ххенулел чагӀи, гьаркьалги ругел чагӀи, амма ханжу бихьуларел чагӀи. Жакъа Дагъистаналда гӀемерал гьабал руго. ГӀемерал гьабалха. Амма ханжу бихьулеб букӀарани гьаб фитна-фасалъиялде нилъ кколароан, вацал. Дагъистан гьечӀо Казахистан, Дагъистан гьечӀо Узбекистан, Дагъистан гьечӀо Туркменистан, чанго миллион чи жанив вуго, Дагъистан буго 2 миллион чи гурун гьечӀеб, гьитӀинаб жо картаялдацин жиб бихьулареб. Гьеб бакӀалда жанив вугощинав мутагӀил халабе, гьеб бакӀалда жанив вугощинав цӀаларав чи халабе, гьеб бакӀалда жанив бугощинав машгид халабе, гьеб бакӀалда жанив бугощинав мадраса халабе, нилъее къварагӀун буго нилъ хӀакъикъаталде рачӀизе къуват кьулев чи Аллагь вуго. Къуват кьулев чиха. Нилъеца гьабулеб жо жиб лъугьула тахтил коробкаялъул мисалалде жаниб жо гьечӀеб, нилъеца Аллагьасдасан гъоб тӀалаб гьабичӀунани хӀакъикъияб куцалъ. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, гӀибадаталда тӀачӀи гьабе. Неца кидаго абула, ле, дибирзаби, ле, имамзаби, нуца как гӀедегӀун баге. ТӀарикъат щиб жо кколеб? ТӀарикъат, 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 лъикӀ буго тӀарикъат. Устарзабиги кквезе ккола, духовный рацӀцӀалъи гьечӀунани чиясул гӀамалги бачӀуларо. Амма гъоб тӀарикъат гӀамалалда загьирлъизе ккеларищ гъоб? Аварагас абун бугури, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, цо какил цо чи гьадинан хъарсделев вихьараб махалъ, ракӀ хӀинкъун букӀаран лугбиги хӀинкъилани гъосул гури бугеб? Нилъ какилъала мурид, какилъала мурид. ГӀедегӀун гъос гъоб Шумахерица гӀадин как балеб бугунани, гъов чияс муридин дабабаялъ дие щи гъоб? Аллагьасда цеве эхетун кӀанцӀелев вугев чи. Цуяс бицулеб буго, нижее Турциялдасан хӀежалде улаго нилъер цуяв, лъугьуну цеве как базе, гӀедегӀун бараб какица гӀаде ракӀарарал турказилисун гъутӀанил гъовхи, дуцаб какие щибин абурабинав? Дуцаб какиен. Нуца халабе, нужеца гараж балагу машинаялъе. Машинаялъул 2 метраги бащда батани гӀеблъиха чан бугониги, 2 метраги бащдаб гараж гьабулар. Цо-цо бащда-бащда метра тӀаде биччазе ккола, доб цебе-нахъе кьезе кколелъила машина. РукугӀалде араб замане, «СубхӀана раббиял гӀазим ва бихӀамди, субхӀана раббиял гӀазим ва бихӀамди, субхӀана раббиял гӀазим ва бихӀамди» улев вачӀулев заманги букӀизе ккела, ккеларищха? Ана гӀодове хьутӀамсун тӀаде вахъун вачӀана. Нижехъе вачӀана нилъ гьаралъиялда ругел заманиялъ Миякьуса чи. Гъос абуна, нижеда ГӀали-хӀажи авила жинда гьабизе жо лъаларила, жив какде анани, жинца цо ракагӀат базегӀан имамас кӀиго ракагӀатги балеб бугила, щибила жинца гьабилеб? Нижеца гъов какде вачидал, дов къоялъ как балев имам жиги хехав ккана. Неца гъосда абуна, нужер имамасул лъабго скорость бата, нижер имамасул щуго бугин. Гурищха? Нижер имамасул щуго бугин. Гьединищ как балеб? Какилъ букӀине ккола рабитӀа. Какилъ букӀине ккола муракъабаз вугучо муракъаби. Какилъ букӀине ккола Аллагьасукьа хӀинкъи. ГьечӀунани, гӀицӀаб какги тӀарикъаталъ щиб кьезе бугев чиясе? ТӀарикъаталъул натижа, сущность хӀалцулъизе кколеб как буго чиясул. Как буго чиясул. Нижедаса кӀал гӀедегӀарав чиги ватиларо, амма какилъ дун хадув гъуларо. ГӀемерисел машкитахъ дун хадув гъуларо. Лъаларо, яги сирру раббанищ букӀуле цӀалуле, къукъ къарулаго цӀалуле жал, нижеда гьеб лъаларо. Нижего Хас МухӀаммадица бицараб ккола, цо русулъ будун вукӀун вуго. Хас МухӀаммад ХӀажияс бицулев вуго, будун вукӀанила цо русулъ мекъе-мекъе как ахӀулев. Нахъе уларого вукӀун гӀарацги кьун витӀун доб будун нахъе. Цоги русулъе щвараб махалъ, доб русулъ ас как ахӀараб мах гӀарац бачӀун асе. ВахӀин абун буго, асал гӀадамал ругел ричӀуларечин, цуяз мекъи ахӀулев бугин, гӀарацги кьун нахъе витӀулев, гьал цуяз гӀарац бачӀулев ас щал чинав. ЦӀех-рех гьабураб маха дов гӀарац бачӀарав чи армиян ватун вуго, гъосул ясалъе ислам бусизе бокьун букӀун, асул как ахӀи рагӀараб ма тун гъолъ гъо буси. Гури бугеб? Жакъа берцинго цӀалулеб Къуръаналъ букӀаро гӀалимчиясул вагӀзаялдасаги асар гьабула, гъоб Аллагьасул калам буго. Аллагьасул калам. Амма гъоб бахъизе кколаха жини-жини макънасан, жини-жини тонасан, бахъизе ккола гъоб. Нижеда лъала, кизирутал нижер цо-цо гӀолохъаби, жал цо пуланаб машгиталде улин абула гъобале Къуръан лъикӀ цӀалуйилан. Нилъеда багьана щиб гъо цӀализе вугеб? Нижедаго цебе хӀежал дургимас СагӀид-афандияс абуна, къуддиса сирругьу, жиндирила мутагӀилзабаз цӀалул алхӀамалда ракӀ рекъоларилан, дирги рекъоларо. Нилъеца мавлидал ахӀана гӀарабал кӀучараб куцалъ мавлидал. Амма Къуръан цӀали лъани, каки лъачӀуще, мавлидазухъ гӀарац кьулеб буго. Цо курс проходить гьабун 2 сагӀаталъ, неца цуясда цӀехолеб буго кагӀанин кьулеб, 25000, 30000 гъурущ. АлхӀам цӀалу имамасе жо кьулеб гьечӀелъидалха. Имамасе жо кьулеб букӀарани, валлагь, цӀалулан хажуго, довха цинги мишари вукӀа, довасан цинги хусари вукӀа, ГӀабдулваситӀ вугав ин цӀализе букӀана. Нилъ гӀарцу лагъзал лъугьине бегьуларо. Нилъецаго тушманасул какулеб жо нилъецаго хӀалтӀизабун, нилъедаги досдаги гьоркьоб батӀай щиб бугеб? Бугебиле? Нилъецаго какулеб жо нилъецаго гьабулеб бу. Бищунго нижее рихараб тӀабигӀат ккола, живго чияс критика гьабулев жинцаго гьаби. Живго чияс цинги критика жинцаго гьаби. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Как? Гьеб ккола цинги мугъзагьуд. Да чи эхетизе ккани къварагӀулев киниги, гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Дин эхетизе кканани чиясе чара гьечӀеб жо. Гьединанго гьал гӀолохъабазда дир ракӀги кутакаласан хӀайранлъан. Гьав МухӀумадги бихьарав чи вуго. Нижги гъо бихьарал чир гьукъараб заман. Школалде инчӀунани хадуй уборщица ячӀулеб заман. Щай пуланав чи школалде вачӀичӀев? О, школалде араб мехалъ рукӀулев цинги ав чӀаго вуго, дов хун вуго абун, хвезехъин вуго абун ахӀулел жал жодор гурищха? Нилъеца абиларо гьаниб машгид чурукь гьабун. Жакъа къуя лъагъал гӀолохъаби гьагъадин гӀезарунани, нилъеда нилъ хвасар гьаризе кӀола. Амма цо бакӀала хӀинкъи бугъозул. Щиб бакӀ гьеб кколеб? ХӀумайд-афандиясул вукӀарав мурид ккола къуддиса сирруясул Хьаргабиса ГӀабдулхаликъ МухӀаммадин абун чи. ГӀабдулхаликъ МухӀаммад, мунагьал чура, исуца абулан, тӀарикъаталде лъугьараб къуялдаса нахъе, тӀарикъаталде лъугьинегӀан квегӀалъ кванан рунлъун вукӀун, лъабго моцӀалъ гьанив гъуркь тунила гъос квер кванде бегьичӀого. Ва ГӀабдулхаликъ МухӀаммадица абуланила, кутакалъа лъев мурид вукӀан, чанги ниж тӀаде рещтӀулев вукӀарав, жучӀаго вугев заманиялъ. Цинги мунагьал чураца абуланила, цо лъикӀав цӀудуб бегӀерал гьанже ал лъимал рихьараб махалъ тех абизе, эзухъ балайин цо гӀитӀ ахӀулеб мах, гӀитӀ ахӀулеб мах. 18-илъ, 19-илъ эбел-инсуца гъуре шагьаралде ритӀараб заман, цинги кисен цӀунцӀун гӀарцалги русун рукьаби гьаризе хири-хирал телефоналги русун гурищха? Гьеб маха гъозугъо иман-ислам умматулаха чукӀун ас-СагӀудубе. Иман-ислам, ва иман-ислам эбел-инсуца цӀунизе ккола гъозул, цӀунизе ккола, гъов ккола жавгьаралъул гъуну, жавгьаралъул гъуну букӀа-букӀаралъул лъунани, бикъун инчӀониги, тӀаде ккараб чуруклъиялъ гъов чӀерагӀги абизе бугури. ЧӀерагӀги абизе бу. Гьеб буго нилъеда гьаб бакӀаласан лъазе кколеб жо. Ал-ГӀараби Кашшат абун, цинги Магърибалъул гӀалимчи вуго Франциялда вугев. Франция абулеб бу, интернеталда жаниб 2030 абилеб соналъ Франция полностью исламалде бачӀине хӀал бугила, гӀадамазул ретӀа-къаялъ исламалде рачӀиялъги. 2030 абилеб соналъ Дагъистаналъул щибдай букӀина, дие кье цо? Гьеб абуна неца ШугӀайбу Багиниясул зиярат рагьулеб къуялъ. Цинги Дагъистаналъул хиралъалаби нижедаги рихьулаго ШугӀайбу Багиниясул тӀабакъаталда, амма нилъ ШугӀайбу Багин вукӀараб заманиялъ ругел гӀадамал гӀадин ругищ Дагъистаналъул гӀадамал? Домаха рукӀарал улбул гӀадин ругищ нилъер ясал? Домаха рукӀарал бихьина гӀадин ругищ нилъ? Я, дозул рагӀи, нилъеда лъазе ккола дозул заманиялъ абураб букӀи. Амма нилъер заманиялъ миниукабиги хьвадулел заманиялъ, церелъун керен бетӀерги гъо цугидай хьвадулел заманиялъ, уп гьабизе кӀоларел бихьиналги рихьараб заманиялъ, дол гӀарабазул гьечӀеб гъират нилъер бугин аби нилъеда ккезе бегьули? Кидавцин бегьуларо ккезе. Жиб-жиб бакӀалда абураб рагӀи букӀула, доб бакӀалъе гурин цуги бакӀалъе бегьулареб, гьеб бицула тариху ташригӀалъ, пуланаб бакӀалда рещтӀараб аят пуланаб бакӀалъе хӀалтӀизабуларилан гурищ бугеб? Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Нилъеца гъов цӀуни жавгьаралъул хуну гӀадинан. Дов ГӀараби Кашшатица абулеб бу, немцас абунила жинда, цинги исламияб дин бугин жавгьаралъул хуну гӀадинасеб жо кинасулго гӀишкъу къас кколеб. Кинасулго гӀишкъу къас кколеб. Амма ин хелда сорухъ чӀераб бурухъ жемун бугин. Дудеб щибили лъалищилан цӀехана жинда. Жинца абунел лъалари нуж бусурбаби ругин. Нуеца гӀаламалъе бихьизе тулеб гьечӀин исламалъул берцинлъи. Нуеца халабе жакъа бусурбаби гӀараб улкаби руса ниж анкьус гьунижан жаниб барал чи руго. Руччабаз бухӀулеб хъалиян, бихьиназ бухӀулеб хъалиян, цинги цӀалеб аркилейищ гъов щив гъов цинги кальян доз абулеб гьаб дов гъоб, гьавулещинав кинав щинав жо, цинги щибилан нилъеда гӀадамал балагьилел. Щибила нилъедасан гӀадамаз жо бусил? Нуца халабе, жакъа Дагъистаналде цоги чи вачӀани, динихъав чи, ислам лъазе къварагӀун вачӀанаго Махачкалалде жанве. А нуца кьехаде щибилан гъос нилъехъа дин бусилеб? Щиб берцин бихьун бусилеб? Яги цоцаца чӀвалеб бусурбаби рихьунищ? Яги цоцахъа жубахъулел олигархал рихьунищ? Яги цоял-цояз махсарде кколеб политика рихьунищ? Щибилан гъоз нилъехъа гъо бусилеб? Цо кӀиго чи халабуларо обществоялда гьоркьов вугев, усул гӀелмуялъул къагӀида абу: «Ан-надиру кал-магӀдум», надираб жо бугел гьечӀелде релълъун. Цо чиясул гӀакдаца кӀиго бечи гьабунин абу, кинабниги махъадерица кӀи-кӀи бечи гьабунин магӀна кьули? Кьуларо. Усулалъул къагӀида абу: «Ан-надиру кал-магӀдум», нилъги рунлъизе бегьуларо цо надираб цо-цо жоги цебе ккун, камераялъ добги кӀодо гьабун, долъул пушки, кукурузный палочка гӀадавги гьабун, цинги доб бицизе нилъ рунлъизе бегьуларо, нилъеда нилъер диагноз лъазе ккола, кин лъелеб абун. Гьеб тӀоцебесеб гӀалимзабазул вазифа иш. ГӀалимзабаз жиндир замане диагноз лъунгутӀи ккана, жакъа Дагъистан гьаб бакӀалде ккеялъе ккараб сабаб. Жиндир заман лъунгутӀиха. Ахирасел байтал рукӀана, неца чанги рахъун дискалаги ругъал ШугӀайбу Багиниясул, цинги тахмисалъул чанги гьаниб магӀарухъ цӀалулего. Ахирасеб неца лъаралъиялда цӀализе кколеб байтал рукӀана, Аллагьас дир остановка гьабура гьел байтазда тӀад. Но диего интерес буго гьел байтал. Гьел байтал щалха рукӀарал? Нагагьлъун неца тахмисалъул байтазул дарсал рацӀцӀизе кканани, тӀоцебесеб гьеб байт бу баян гьабизе кколеб байтал. Щиб гьеб байт? «Ва камилу дини къад хӀутӀат камалату», 100 соналъ цебего ШугӀайб Багинияс хъвадулеб жо. Дин камилав чиясул камиллъиги лъураб заман бугила гьаб. ГӀарцул агьлуялъул, цӀаралъул агьлуялъул, мода бугев агьлуялъул гьелъул мода бахъараб заман. Ав щивил абула, вор закон вугин абула. Гуриша? Вор закон. «Ва камилу дини къад хӀутӀат камалату», аб заман бугила дин камилав чиясул камиллъи лъураб заман. «Ва сахӀибул гӀилми къад залат ижабату», гӀелмуялъул бетӀергьанасул ахӀиялъе жавабги гьечӀеб заман. «Ва хӀамилул жагьли къад сара сафинату», жагьил чиясул гама битлъулеб заман. Гурищха, кинасулъго рекъезабун. Гьанив гьекъолдухъабаз гьоркьуги аватула, дова динияз гьоркьуги аватула, гьанив политиказ гьоркьуги гьаватула, выборазда гьоркьуги гьаватула, рекъезабулевги гъоватула. Гуриша? Рекъезабе букӀула шаргӀалда жаниб, мудара цо жо буго, мудагьана цо жо буго. Мудара абулеб жо бу жо рекъезаби шаргӀалъул къануналдаса бахъичӀебгӀан заманиялъ. Амма Аллагьасеги гӀасилъун, махлукъаталъе жо рекъезабейилан цониги шаригӀаталда хъван буги? Цониги шаригӀаталда гьеб хъван гьечӀо. Хъвазе хъваларо кидавцин. Цин тӀоцебесеб иргалда Аллагьги аварагги рази гьавизе ккол. Гьелъ буго: «ХӀуббу наси гъаятун ла тудраку», гӀадамазе вукьизави бугила кӀолареб жо. Кидаха мун гӀадамазе вукьулев? Аллагьасе вукьизавураб заманиялъ Аллагьас тӀамугъал гӀадамал мун вукьиз. Аллагьас тӀамугъал гӀадамалха. Чан вукӀулев рес гьалдуго чи гӀарцал рикьулев вукьизе, вукьулигъав? Об гӀарац лъугӀараб махӀ кӀучулаго. Амма чан вукӀулев гӀалимчи жив хваниги нахъе хутӀулев абадиялъго вукӀулагури. Щиб абун? ГъочӀаго вугеб мах Аллагьасе жив вукьизавун, Аллагьасго гӀадамазул ракӀазулъ гьавун. Гьелъ нилъеца молодёжалда жаниб лъезе ккола бищунго кӀвар бугеб жо жакъасеб къуялъ фикруги зикруги. Жакъа къуялъ молодёжу бетӀер хӀалтӀуларе. Ще жакъа молодёжалъул бетӀер хӀалтӀуларе? Эбел-инсуца хӀалтӀи малъичӀого ЕГЭ бичун босун бече вахъизавулев вуго диплом бугев. Гуриша? Гьел интернеталда хъвадулев буго Дагъистаналдаса рахъулев медикал вугила, что такое анатомия лъалареб. Анатомияха. Тухтер вахъулев чиясда абунани, цинги почка киб бугебин абунани, гъос бетӀер бихьизабизе бегьула гьаниб бугин абун. Гьебха кколеб магӀна анатомия лъалареб. Лъица гъол? Нилъецаго гъол. Лъица гъол? Нилъецаго гӀарцал руцун гъол. Лъица гъол? Нилъецаго хвезабун гъол. Нилъеца нилъер молодёжь хӀалтӀизе рун гьабизе ккола. Гьелъ гӀарабазул шагӀирасул байтал ккола, магӀна гьаб кколеб: хӀалтӀи гьечӀого вукӀи бихьиназе гъафлат бугила, руччабазе шагьват цӀикӀкӀи бугила. Кида Дагъистаналъул руччаби хъахӀбалъиялде рунлъарал? Гьагъаб телевизорги цебе лъун, устарлъун гъобги ккун, гъолъухъ балагь модаби гьаризе лъугьараб заманиялъ. Гьеб нижеда бихьана Сириялдеги ун, цере ниж Махачкалда рукӀарал чи руго, Сириялде инегӀан цере. Сириялде инего ниж нахъруссараб заманиялъ гӀажаибаб мода бу Дагъистаналда. Гьаб щиб ретӀа-къай? Ниж рещтӀана цинги гьалмагъасул вацасул рукъуре, гьа, гъуба бугоан цинги Бразилиялъул кино инеб, гъоб киноялъул ретӀа-къай шагьаралдаги бугоан. Гъоб киноялъул ретӀа-къай шагьаралдаги бугоан. Гьелъ руччаби, Бакълъа КӀудиса Мукъуддиса сируяс мадугьаласул хӀалтӀи малъунги руччаби тугейин абун. Ще? гъол танани питнаялъе регӀулел рукӀун, мацӀкӀалалъе регӀулел рукӀун, хъурталъе регӀулел рукӀун, цере улбул сундего регӀулароан. Анлъго-анкьго лъималду ретӀелги чуризе кканани, квенги абизе кканани, автоматикаби машинабиги гьечӀунани, эбел цуги бакӀале кьуризе регӀилищ гъой? Кидавсин регӀуларо. Гьелъ нилъеца нилъе молодёжь гьабизе ккола, васал рукӀа, ясал рукӀа, бетӀер хӀалтӀулеллъун, дуниял нухда бачизе, дин нухда бачизе. Бищунго гъобги диналъе хӀалтӀизе кколевлъи. Кинабго рахъалдасан гъурущ халабулеб буго, амма диналъе ккараб мукъсанлъиялъул халабулеб гьечӀо. АсхӀабзабазул гӀаксаб букӀана. ГӀумар асхӀаб радияллагьу гӀангьу жамагӀаталде кватӀунин абун, ракъул заманги, доб заман, букьухъе ханжу цӀан гьечӀеб заман, жиндирго ах гъос вакъфу абураб буго байтулмалалъе. Цо ракъуца хулел замане цо чияс тӀурччаб бачӀулеб ах машгиталъе кьунани, русдацаго нилъер рикӀкӀила ва гӀантав гинавилан. РикӀкӀилари? Ще, гъозул весабицин дин цебе лъулан гъоз. Дин цебе лъурума кинаб щвана гъозе. Дин цебе лъун гъо Маккаялдаса Мадинаялде гьижра гьабуна. Дин цебе лъун цебе ХӀабашиялде гьабуна, кӀул бусана гъоз. КӀул бусараб мах Аллагьас, до цогидал хунжал рукӀа, гьаниса цинги хварал ишкапал рукӀа, доз аниги рахъун, румазул, персазул киналго кӀалгӀаби гъол кӀулаз рагьизе кьуна. Гъолги рагьана гъоз, шагьватаз рагьичӀо гъол. Гъолги рагьана гъоз гӀелмуялъги, Аллагьасукьа хӀинкъиялъги, рахӀмуялъги, цинги жодоца жодор берцина тӀабигӀат гӀадамазе бихьизабиялъги. Неца халабеха, ду, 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 бухулаго инев цуяв. Цуяс абулев цо мадугьали хъугила цуяв цо мотоцикл букӀулари цо гӀарабазул бечел чагӀазул бачулеб. Ду, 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 ду вехъе, ду, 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 ан вехъе. Авги вугила цо къвалъ мадрасалда вукӀарав чи. Я гъарин абулев, гьав дида бицулев жагьил чи. Гъос абулев, я гъари, гьугъа мадугьалихъ рукӀине тейла унтаре гӀадан. Хере гӀадан вукӀизе тейла. Я вас, гьав чиясул бетӀер хӀалтӀизе ккелари жиндирго эбел лъегъуя, яц лъегъуя, кӀудиэбел лъегъуя, беле гуро вас лъезе. ГӀумар асхӀабас радияллагьу гӀангьуяс аскаралъе абулев вукӀара хитӀаб буго: нужеца къасе гьужум гьабуге, гӀадамал руге бакӀалде тӀаде, нужер ахӀи-хӀуялъ руччабиги лъималги хӀинкъичӀого рукӀиз. Нилъер яшавги балагье, дозу яшавги балагье. Гьелъ нилъее къварагӀана нилъ жакъа балагьалдаса хвасарлъизе Дагъистан, нилъ диналде руссизе ккола. Диналдеха, хӀакъикъияб руссиялъ. Цо миражал гьарун гуро гьадинал жал. Миражаз нилъ гӀурцӀизаруларо. Цо чиясда цебе бахъа-бахъараб, кьер-кьераб квеналъул суратал лъугьулего. Лъуна нижеда цере харакъунги ратила нуж. Гьагъал суратаз ниж гӀурцӀизаризе ругили? Гьаруларо, хӀакъикъат къварагӀула жуялда жаниб. Гьединанго ахир гьабун зикруги, зикруги гъол ругьунаризе ккола Аллагь рехсунги. Цинги лишний гъо заман гӀадада тӀамичӀо тезе, гъол матнаби хӀибсари, нижелъ бугеб мукъсанлъи гьеб буго. Нижеда лъала Нуруддин ГӀитрица абуна цо нуха дарсида, чӀужугӀадан йигила Дамаскалда СахӀихӀу Бухари санадгун цадахъ рекӀехъе лъалеб. ХӀифз. Жакъиб анкьго сумарал лъимал рихьизарула, таджикав вукӀана анкьго сумарав, цинги Дубаялде вачӀун саравни ванел Къуръан рекӀехъе лъалев. Ведущий вукӀана хӀайранлъун, цо рагӀи гӀарабалъул лъаларев чила Къуръан кинабго лъалев. Гъоб Аллагьасул каламалъ гьабулеб хъулухъ буго, вас гъов херлъараб махалъ гъоб Къуръан цӀализейин лъугьинчӀого, гӀисинаб мах гъол лъимал ругьунаре гъолда тӀад. Ще, букьараб мах гъоз Къуръаналъул аят битӀун цӀализе букӀизе ошибка гьабичӀого. Берцинго цӀализе букӀизе гъозго. Нижеда хъвартихьунив вукӀарав мугӀалимас цӀехана цо суал. АхӀмад ХӀаясу МухӀаммад абун, цересел гӀалимзабаз гьуцӀаларо гӀалимчи вукӀан. Неца гъосда абуна тӀухьуда пуланаб бакӀалда бугин гьебинаб. Гъос дида абун цӀакъ рай. Гъос кидаго абула, насбул гӀайн гьаб надабакьу цебе букӀиз ккул гьеб жуйнаб. ТӀухьуда бугин абидал гъос нижее цо мисал бачана, гӀулухъабаз бачун жо нижеца гъовха. Нижелъ бугеб мукъсанлъи гъозулъ гьечӀого букӀизе. Гъос нижеда абуна цо чи ине вукӀун вугила чуги бачун. Гъосул цинги гъов чу хъущтӀизеги хъущтӀун, хӀетӀе бекун бугила гъолъул. АскӀов вукӀарас абун, я дир вацин, тӀекъваги щинха чӀвачӀеб элайинав. Цин бахъарав ас кисиниса бахъун бачӀан гьаниб гурищинаб букӀарабинав. Гъоб тӀекъва хӀатӀида букӀизе ккола. Гъо масъалаги нилъеца мутагӀилзаби рунез ккола гьаниб цебе чӀван. Жакъа нижехъ бугеб мукъсанлъи гьазухъе биччазе бегьуларще, ниж цӀалараб заман подвалахъ цӀалараб заман. Ниж цӀалараб заман тӀехь букӀичӀеб заман. Ниж цӀалараб заманиялъ абун букӀарани, КӀикӀунисан мун ГӀали-хӀажияв гӀарабавгун бокьухъе кӀалъазе вугин, 1800 гъурущ интернетин цо жуялъеги кьун, сурдукъ гьечӀого инфаркт ккезе бегьила. Гуриха? Инфаркт ккезе бегьила. Нижерго тӀехь букӀичӀого, нижерго тӀехь букӀичӀо, хъвартихьуни махтӀутӀатаса хъвар гьадин бицата тӀехь бу нижер квералъ неца рачӀа мутагӀилзабаз гъо бихьизабула, нужеда ккугин гьадин абукӀарабин абун. Гьелъ нилъеца шукру гьабизе кке, гьабичӀунани доб коммунистазул заманияласа хвараб гурони гьаб лъикӀаб букӀуларелъи. ХӀусен МухӀаммад ГӀурияс абун, къуддиса сирругьу, чехь бугеб махалъ квен щвечӀила гӀолохъанаб мах. Гьанже квен бугеб махалъ чехьги гьечӀин абун. Цого жо ккеларищ гъоб? Доб мах аппетит букӀана, дин къан букӀана. Жакъа дин биччан буго, аппетит гьечӀо нилъе, нилъе гъо щиб кьезе бугеб, букӀа бичча гъисуле дин бугунани, гъолъ нилъ бакӀале рачилищ гъолъ нилъ? Гьелъ гьариб нужеда, нужеца исламияб дин халатлъан ккугейин абун. РакӀ-ракӀалъ нужеца исламияб дин, тӀоцебес эргалда букӀине ккола дин. ТӀоцебес эргалда исо цӀехезе, дуца мадрасаялъул цӀали абунищ, дир вас? Дуца дов Лермонтовасул дов жал лъазаруралищ мун школалда кӀиго щулевха дуе? Яги доб цинги Бородина лъалищ дуда? Яги пуланав лъалищ дуда? Моцарти дозул лъалищ дуда? Гуриха. Ахиралда абулев вуго, гьа, вилълъаха цо гьанже цо жакъа вилълъаха сваканги вуголъида цо рахӀат мадрасайила. Гьеб жуялъ чиясе щиб кьеле диналасан? Кьезе рес бугевила? ТӀоцебес эргалда дин букӀине ккола. ТӀоцебес эргалха. Диналъе мукъсанлъиги абун цого вас вуго нижер. Диналъе мукъсанлъиги ккун, гьеб дунявияб 50 дипломал, красный гъунал, дие гьеб букӀизе гьединго гьесие жух. Мусор. БичӀчӀанищ дуда? ЩикӀараду кваркьида дие цо хъулухъ щвезе бугеб жо. Цониги гӀалимчиги нуца вихьизаве вакъуца хварав, гӀаксалда Аллагьас бихъ-бихъараб, тӀутӀурараб, рукъабирараб ретӀел бугев вугунайги, гӀадамал тӀамула Аллагьас досул къиматги къадруги гьабизе, дов хун хадув дов рукъабиги лъугьула, цинги гӀадамаз баракат тӀалаб гьабулеб жо лъугьун. Цинги нилъеца гьаниб гьаниб толеб буго гьаб, ще, гьалги къуйнан гьанир рукӀарал чи руго, нужги цинги ракъунги ратила, вакъарав чиясда жуги бичӀчӀуларо, хьул буго нилъеда бицараб жо бичӀчӀизе, вацал. Дагъистаналда гӀемерал рицулел жал руго, лъугьулеб жо дагьаб гурун гьечӀо. Нилъер къварагӀму жо гӀамалалде бахъизабиз. Доб закон гӀадин, къуйдаса къуйде бахъулеб лъугьулеб жо гьечӀеб. Гъодинанго нилъер динги бугони, гъолъ нилъер щибха кьелеб? Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, битӀун бичӀчӀизе, Аллагьасеги аварагасеги бокьухъе хӀалтӀизе, шагьватазда, лаззатазда нахъ инчӀого. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. БахлъукӀуде Сурайбу къуддиса сирруясул бищун захӀмат гьажу батани жиндие, кьерилалги жуго хутӀилан. БичӀчӀанищ дуда? Кьерилалги жуго хутӀи. Нижеги жакъа къой захӀмат гьажу буго. Щайгурелъидал, мисалалъе босани, жив чиясул цо кьерилал букӀула. Цинги жив-жив хӀалтӀул щибилан абулеб гъолда, цинги цадахъ хӀалтӀулел чагӀаз даб къагӀидаялъ гьел рукӀула. Гьелъ Аллагьас гьев ГӀабдулгъафури МухӀаммад, цинги Аллагь жиндир хӀалал жамагӀаталъулъ батаги, гьев МухӀаммад Расулги нижехъе цӀалулев вукӀарав, нижги лъикӀ лъалев, цинги мутагӀил ккула нижехъе цӀалулев вукӀарав, гьев хун вугин, дида чӀван вугин рагӀараб махалъ, дир битӀараб бицен гьезда хадуб гурхӀизе бачӀичӀо. Щекъатинихьун ИхӀяги какичуриялда цинги хвей жакъа лъие щулеб жо. Дир гӀодизе бачӀана нилъеда нахъ хутӀарал. ХвечӀого хутӀана нижеги гӀеме-гӀемераб жо бихьизеги бугел. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, нилъ гьеб балагьалдасан хвасарлъулеб куцалъ рукӀизе. Жакъасеб къуялъ нилъее ХӀасан устарасул къиса буго, туснахъалъув ХӀасан устар къуддиса сирругьу тӀамун вугеб заманиялъ. Гъосда аскӀор гӀолохъабиги рукӀуна, гъозда гьоркьор рукӀуна Хьаргаби районалъул цинги Муса-хӀажи абун чи. Гьал гӀолохъабаз абун цоцазда, нилъ цо гьаб дабаз жаниб тӀамурал чи ругинха, гьал херал чагӀиги сунцаде жаниб тӀамунайилан. РачӀайин цо гъозухъе рилълъинин, цо гъозда дугӀа гьабейин абилин нилъеца, нилъ гьаниса къватӀире ручӀагийилан. Гъос абун цинги ХӀасан устарасда аскӀоре щведал, къуддиса сирруяс кананде мегежги биччан гьадин вегун вугев чияс, херав чияс абун буго, дир лъималин абун буго, къуддиса сирруяс, гьаб туснахъалдаса къватӀире нилъ ручӀагийин абун дугӀа гьабиялдасаги, гьанире нилъ ккеялъе сабаблъун ккараб мунагь чурагийин гьаби лъикӀ гьечӀищин абун. Нилъее къварагӀун буго нилъ гьал мунагьаздаса рахъизе. Валлагьи, дун абулев вуго. Цинги цо тӀил кьабила Аллагьас нилъеда кантӀизе кантӀиларо, кӀиго кьабила кантӀиларо, лъабго кьабила кантӀиларо, кидалъизегӀан кьабила. Гъобги ккола хӀакъикъаталда нилъеца къиматги къадруги гьабунгутӀи. Нилъеда бихьула цо хӀукуматалъул гьитӀинаб хъулухъ бугев чи кинха цӀунулев. 5-6 соналъ цебе Кокрекалда букӀараб данделъиялда нецее бицун буго жакъаги дисказа бугеб. Нилъее къварагӀун буго нилъеца къимат гьабизе. Дол цо-цо ккун дол тӀагӀараб заманиялъ нилъер мисалги ккола, имам Шамилил заманиялъ вукӀарав МухӀаммад Бегица абурал рагӀаби, Идрис наибги чӀван, гъосул вац Явахтанги чӀван, гъоб росу чӀунтараб заманиялъ гӀаркьелал къутӀани гъветӀги бакъвала, гьел лъикӀал чи хведал росу чӀунтанайинаб. Гъол гӀаркьелаби къутӀараб махалъ рес гьечӀо, рухтиялъеги асар ккечӀого. Цинги, устарзабазул адаб гьабулев абун чи ватанани, гьабулев абунха, досие, цинги, досда лъазе ккола дол гӀаркьелаби дос цӀуничӀунани, цинги, доб рухтиялъе долъ асар гьабичӀого хутӀуларелъи. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, гьев МухӀаммад Бегил 100 соналъ цебе абураб рагӀи бичӀчӀизе, цинги, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Даруде сун сунтӀизе бевлищ? Валлагь, вацев, сунтӀ абулеб жо исламалъул тарихалда букӀараб жо гуроги. Хъалиян абулеб жоги бусурбабазда гьоркьоб бачӀун буго цо 400 соналъ цебе. Гьеб махалъ щвезегӀан гьеб хъалиян абун жоги букӀичӀо. СунтӀалги рукӀичӀо. Исламияб дин ккола дину назафа. Бил багӀарав мегӀерги, цинги чвахделего гьабги, патронал жанибан гъобги, щиб берцинаб жо гьебги. Цинги, нижедаго тӀарикъаталъ устарас абуна, къуддиса СагӀид афандияс, цо саламатав макъам бициларав чиясул, цо пуланаб бакӀалдаса мурид вачӀана жиндихъе. Жиндида цо муташайихазул рахъалда вуго гӀалимчиясин сунтӀ базе малъанил бетӀер унтулеб букӀун. ГьедигӀан гӀакълу гьечӀел ругила гьанже гӀадамайилан дида, къуддиса СагӀид афандияс. Цинги гьедигӀан миллат гьечӀел ругила гӀадамал. СунтӀ щиб жо кколеб? Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, руччабаз цонигияс сунтӀ банин абураб хӀадисал бугеб, гьеб сунтӀ абулеб тарихалдаго цебе лъаларо. Гьанже хадурлъа наркотикалила, сунтӀалила, гашишила, машишила абун. Жиги-жуги дун хӀайран гьавураб ккола цо жо, интернеталдасан цӀехолев дида чӀужугӀадамалъ суррогатный маталъул хӀукму щибинаб. Дица абуна, эб щиб жуйин абун, дидаго лъазе ккеларищин хӀукму кьезе ккани жо. Гъолъ абулеб буго, русасги чӀужуялъги, чӀужуялъул фигура хвечӀого букӀизе, цоги чӀужу кколей йиго квартираялъе лъимер жаниб лъезе. Цоги чӀужу кколей йиго, гьанже азул лъинги лъун дой чӀужу кколей йиго квартираялъе лъимер гӀезабизе. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жиндир уммат тӀаса уларила лъикӀлъиялдалъун, цинги къватӀулъа лъугьарал лъимал гӀемерлъичӀегӀан заманиялъилан. Гьанже суррогатный матал хутӀун вукӀана гьоркьоре лъугьин. СунтӀалги къварагӀуларо, мунтӀалги къварагӀуларо. Интернеталда васалги ясалги хъвадаризе бегьуларо, гъодин хъвадарин цо къуят лъутун ятула вайх. Мисалалъе, гӀелмуги цӀаларай, бичӀчӀиги бугей, рус-рукъалдаги йигей, дагӀват гьабулей гӀадан йигунани, гурищха? Цинги Икъра каналалдасан ва цоги-цо берал профессорзаби кӀалъалев гьеб иш батӀияб жо. Щибила лъаларел жайизабиги гъура рачӀун, цинги цеве ккара-ккара жоги гьабун, дир битӀараб бицани бетӀерез гӀадал гьавун букӀул гьагащинаб суал цӀехун. Цинги гьагащинаб суал. Сураталги гъура кьер-кьерал ясал лъезе кколар, жакъа цо хисана, метер цо хисана, сейса цо хисана, витринал лъура къая гӀадинан, цинги гъоги кколар, чӀужугӀаданиго яхчанагӀан берцинлъулей жо. АсхӀазаваз ИхӀяалда жаниб хъвадулев, асхӀазавазила минаялъул къадалъ ругел картӀалгицин рахчулаанила руччаби бихьиназухъ балайчӀев рукӀизе, бихьиназ гъоги рихьичӀев рукӀизе. Жакъа нилъер ручча маш-маш гьавун катида цебе абур маха хъамичӀого валукӀинищ? Цинги гьаруги гъолха, цӀуни ясал цӀуни, гьаб заман квешаб заман. Аллагьасул гӀузруялъун тараб как кӀалха. Нилъеда лъазе ккола гьаниб как бецӀизе кколаро, нилъер дин ккола дину рахӀма. Амма кӀал бецӀизе ва щай лъагӀалда жан цо нухагун гьечӀеб жо бугелъидал, исламияб дин ккола цӀа бигьаяб дин. Нижеда цояс абуна, дин букӀаранила, ханилъила цинги хӀинкъун вукӀизе рукӀанила, как будто цо дин цо вахӀшияб жо хӀисабал. Гьайилан дица аб дин гьечӀолъиялъе мун бронированный муцӀаги лъун, глазокги лъун балагьулев вугев. Цо диналъул вацас лъун буго камера. Гьанже муцӀикӀалда цевеги вачӀун абун буго асха муцӀа рагьилин чӀужуялда. Гьанже чӀужуялда асул куц гьатӀ гӀамихьиларищха? ЧӀужуялъ абун буго мун щивилан, ас абун дур исул хоб бугин муцӀа рагьилан. Гьеб бакӀалде ккананилъ щиб гьабун? Дин гьечӀолъиялъ. Цинги гьаниб лъимер ургьи бугеб цагила керен кьолел руччабацаги кӀал биччазе бегьулищ? Гьаниб буго, жиндаго хӀинкъи цо иш буго, лъимада хӀинкъи цо иш буго. Жиндаго хӀинкъулей гъой чӀужугӀадан йигунани, жиндаго хӀинкъулеха, гъолъ кӀал бецӀани гӀола. Цинги лъимада хӀинкъун бугунани, кӀал гъолъ бецӀизеги бецӀила мудги бахъ. Гьедин гуш буго, МухӀаммад?